skirt ko kay hipster. Oo. Oh, tama kay tara. Maog siya na lang, maano. Ganun lang, oh. Hanggang dyan lang yan. Katapos, accessory. Wow! Very nice. Ay, Ginoo ko. Mami, di man ako. Di man na sasi. Gugubato na kita, di man na sasi. Imak ka din na. Amo na liwat ini problem of the heart. May tira. Hindi na sasi nagturo. Oo. Oo. Music teacher yan eh. Teacher yan ni Sasi. Ginoo ko, music teacher talaga. Diyan ako natutunan. Si Mana Tita. Do, re, mi, fa. Kasi Tita Tita. Tita Tita, alam mo, teacher, si Nay Sasi, hindi ko ma-recall na. Si Mana Jean. Si Mana Jean din? Oo, teacher din si Nanay Jean. Tigbao. Tapos, yung pag-transfer sa, ano, Ferrer. Dito pala ako nagbana ng, ano, yung pagiging teacher, eh, no? Hindi, kasi kuwan yan, eh. Ini, nasa, pakiwari ko, nasa kuwan yan, eh. Nasa passion talaga yan. Ito, malaki ang sigurong pension niya. Dako it pension niya, niya. Kay professor. Yeah. Oo naman. Kaya ngayon, ngayon na. Retired. Tired already. Tired na yan na, tired. Tired na, tired na. Tired na. Nag-change na yan, tired. So, retired. Nag-retire yan. Mas maganda ang, ano, sa amin, sa tertiary, sa state university. Kay state, dako naman talaga ang state university. Pinakamataas yata siya sa ano? Okay, you're receiving 100,000, 150,000. Yeah, per month. Guruguti pa ngani yan eh. Kung tutuusin sa mga report, sa mga ano, sa mga... Pero kay... Pero hihit din yun, true time. Buday man an imo anak, pero lahat imo anak. Ano na, lahat, ano na, professional na lahat. Professionals, and then ang mga apo mo, kay Ay, apo na. Ako, I got only four children. Usa lang babayi ko. And then, usa la ta niya anak, special child an that. Pero ang pinagmamalaki ko talaga as in, pagtungtong niya 2 years old, doon ko na nalaman nga pala. Ang ina kasi niya is graduate ng psychology. Kada giwot-giwot natawag niya, "Mother, nag-aano na in 2 years?" Sabi ko, "Waray nag-change man an iya kuan, sitting on one corner, doing his own thing, waray attention, no focus at all." Katapos, tiptoe ko, dalagan na to, dalagan na. Kitaa daw kuno, mother, kay mother man iton tawag akon, kay waray ba mga pataas nga anak, mga anak. Mother, kitaa daw kuno iton iya kamot. Siring ko, floppy. An tiil, an tiil, an paglalakad, siring ko, tiptoeing, anak, kinurabit hiya. Ah! Siring ko kay ano, anak ko na, anak, child with autism. Siring ko, "Don't you worry, may-ada man ada ito kuan." Oo, siring to niya, pero it takes time. Talagang pagtiyatiyagaan mo talaga. Sabi ko, an pag kinurabit, waray gamit ini nga maestra, kun diri na mababa. Yes. 2 years old, you will not believe. Klaro letters and alphabets. Letter names an ako ginkuan, diretso na ako hin sight reading talaga with the use of picture clues talaga. Di ka matuod, 3 years old, marunong na hiya magbasa talaga. Kaya naghihinangbat na Germany, ang kaluwas pa naman ay Saudi Arabia. Ay, Ginoo ko, Diyos ko, madito la. Sabi ko, it's a bunch of people na napamula. Kaya muna ko na Europe. Amo man ay makuno an ginhihinakan hini nga bata. So, meaning to say, pero an iya attention, kun ano la an focus niya, didto la hiya. Kun ano ning kikita la niya, waray pa niya left to right eye movement. Didi, hula, siring ko. Kay an didi, buka kong padla. Didi, kuno to, pagdadalagan na to, dalagan na ako madto. Sinunod mo niya. Sinunod ko talaga hiya. I'm just a very good reader. Excellent. Idadara ko madi eskwelahan. Niyan, may mga from the kung public school nga di pa maaram. Yes. Hi Bongki na, "Bongki, kadi na. Hala, what word is this? International. Nga, spell it." Pastilan ka, Ginoo ko, amo na an akon little teacher. Ay, kapatalaw-an gad. Di mo iya nagkukuha na lang kabataan. Siring ko, ito kan Doktor Aaron gihap is very good. Only that nga diri hiya nakakaluwas. Kay ini, bagan lockjaw ini iya, dida bagan nagkukuri hiya. What day is today? Mga sa ito kan kuan. Naghahangkupay kami ito, may special child ni Aaron. What is today? Today is, utod, utod na niya kuan. Pagsisinugaron ko ito niya, nga pag pinag-, Say it again. Ah, open your mouth wide like this. Ah, amo ito na ako niya ha iya, kuan. Para ma-exercise ang iya buhi. Ito niya, purbida ko kung nakakalusin diretso kay nalilipay gud ako, waray kaluoy nga kalipay. Wagas talaga. Kada ito siring ko, tiyaga, tiyaga pala ito. They're just different. Uniquely different talaga. Lagi. Talented pa nga sila, no? Lo, siring ko, may dagad man ako ada hin grasya. Yes, sobra pa siya. Don't worry, maedad ka la hin, like, siring ko, kinahanglan na akong Ginoo, di man ako nag-aaro hin damo nga, waray ako iton pangarap, ito nga mga kwarta, mga ano. An importante akon, may nadudugot ako in times of, baga, emergency ba? Katapos siring ko, maupay pa ini akong panlawas nga makakakuan ako kan bungki. Kay kun nakakadala, masiring la kito, makita ko to, adto na. Maupay na lang, adi ako kami sakob, adi kami sulod, didi ha lutaw. Didi hinin may rice land. May rice land, left side, going to Carigara. Adi dito may chapel, didi ha lutaw. Adi kami to didi ha kuan. Pubida ka ko nakakagawas. Ta kay nahadlok ito dida, kay damo ito halas. Halas, halason ito dida kasi. Iton luyo ito namon is kakawayanan. Oo. Ito dida, tamnang katamnang. Oh, gito ko na nasa na nga niya. Snake. Siring ko, anong sound? Sss! Hissing sound. Nasa ito niya. Kikita ito niya. Do not move. Di masiring man gud la ito niya. Kasi pag ngan iton kuan, kalasan, oo, oo, nasugad ito diretso, pak. Ay, ngatanan nga halas an kit-an ko. Ito ni ito ngani nga, pang rattlesnake. Ngani nga dahon palay, which is, oo, family gihapon niya hin cobra. Brown na brown ito niya, nga mahusay gad an ka-brown niya. Baga, kanan Chocolate Hills an iya kulor. Baga, punggok an iya kuan. Katapos, siring ko kan Mister Bahong, ini Joey, siring ko, "Joe, didto gad ako." Kay naglandab di morning gad ako. Matabok na ako didto. Sin, miring ako diretso. Pagbalance an ako, kuan nga diri ako makakuan, makaluya, oo, makaluya. Kay, kuan, di man sila nakakakita. Sensitibo la hira to sound. Agi, kay baga gad ako, siring ko, "Amo na ini." Agi, Ginoo. Ay, practice ko ito. Oh, yes. Nakakakuan pa kito. Masarap. Na-check ako, delikado nga ito ni imo ko. Yes, oo, oo, siring ko. Salit, nasiringan ito nira. Ay, apoy. Apoy man tawag ha akon, bug-os nga kalibutan. Ano kuno nga napaapoy ka? Siring ko, ha ngatanan nga mga apoy, ako pinakamahusay. Yes, yes. Kay damo an mama, damo an nanay, damo an lola, damo an, lahat, ano, lahat ng mga tawag ito nga mga mamita, mga something. Ini, nga na. Apoy. Pamdun daw pa man apoy. Lipstick, mapula, bisan kuot-kuot la. Katatawa naman ito, ulo. Amo ito dida. Purbida gad kun makakita. Cobra. Iton kuan hito is, itong yellowish didi, baga magkisabusag ito, ito. Nga napangkag hiya talaga sa inyo. Sumiring na ngani iton hiya hito. About to strike na iton hiya. Salit baga ko iton tuyaw. Ano ito? Makuan man ito dida. Di ako magluluya. Durian. May ano sila, durian. Durian. Hinano? Durian, di ba? Ah, damo akong durian. I have. Ito, may-ada pa na kuan. Yana, nagpipinanukad. Yana, ang durian yana. An marasa it nga durian kasi, ang tawag ito is, from Davao ito niya. Talaga gud is tasty to the last kuan ito niya talaga. As in, iba gud talaga an rasa niya. Kontra ito niya, ini ngani nga mga, ito nahataas nga durian. Ito mga native ba hiya? Ito hiya duri, marasa talaga hiya. Yellowish ito niya kuan dito. Duha, iton duha hito ka liso is pamahaw na. Amo ito iton akon. Ito dida. Kun oras ito kay parbida. Tapos, dala ito dida iton akon kuan, bungsaran. Nasa naman ito nira. Kay apoy, kun tumaktak, siring ko, usually, diri ito nataktak in daytime. Kuan ito hira gab-i. Mamarag na ngani nga nakon ito nira. Ay, na pag inagi-ari dida. Didi kamo duyo, masugad la kamo, purakan, my goodness. Yes. Purakan. Kadagko pa naman iton kuan hito. Tusok-tusok. Oo. Bisan na iton langka. Oo. Asay pa. Ano iton? Lagi, tiyan ka, magkaradlok na ito nimo lugar dida. Ay, oo, kasi nasiring. Inin, apoy, di ka nahadlok dida mga rawat. Kakawat mo ako. Ito man lang anak ko, ito na ako nga pantay dida. Siring ko, ano, Mamimili sila diyan. Mula dito hanggang doon sa dulo. Kaya naman naulog ito. Oo, panalakod baga ito pagkawat nira, halas ito nira kapta din. Damo ido nga layaw dida. Kasi damo duro. Iton mga layaw ba nga mga ido ngani nga nasiring, apoy, di kay ito nahadlok. Kay gintitinabungan ko ito. An mga layaw, ngada ito ha amon, nganong imo ito, diri ako ito nangako na kay nadiri ako ito, nadiri ako misay. Nadiri ako ido. Nadiri ngani ako manok, kay nahadlok ako iton pagkapot. Baga malain kon pagkakapot, di gud ako maaram kumapot ito. Baga, wat-uwat na la ini ako ito, baga yang-yang la ini ako ito. Pero yun sa diri gud ako ito. Kay nahadlok ako talaga ito. Ito nga mga ido, baga kitong padla, kung gabi na, baga mahuwad na ako ito, ito na akong baga, "Come, primero niyo." May lecture anay. "Come, primero niyong obligasyon hin pagsalbar ha akon, ha? Hi apoy." May-ada ako ginsisiring nga witch dog. Wow. May witch dog ito dida, ito nga kuan. Kay siring ko, "Hin, ano adi galon?" Ayaw, kumbaga, nahadto pa mga Vikings ba nga kuan, may-ada ito nira history. Nga, pag nasugad na, na-rise na an moon, "Ooh," kay adi man nira forest. Nasiring ito, "Ooh," ngalong, amo na witch. Nakuan ito nira. Ano kuno ning kikit-an na di? Waray gud ito siya ginkikit-an. Amo la tira. Kinaiya. Kinaiya ito nira. Kun iba, nakakakita hin pakto, hin kuan, sa tukon.